Seki mo kapav dir, se ke valer di zour, nou ena 227 ka. Si nou kontign maintain sa, nou kourb, li pa pou al exponential, kouma tou kourb pe mont lao, nou kourb, li kapav koumans plati, si nou kontign ek sa mezir nou pe pran la, e mo panse dan 15 zour, kan le 15 avril, kan nou pou lockdown, mo espere ki li pou vinn lor 602 ka. Pou linstan, nou graf, li ankor dapre nou expectation. Li ankor anba nou expectation. Li monte 227, fer per. Me anmemtan, si nou get li siantifikman, sa kantite nou ti pe atann la, li ankor anba. Alor, si nou kontigne dan sa mezir la, nou pou ankor anba nou healthcare system, nou pou ankor ena plas dan lopital, nou pou ankor ena bann ICUs, nou medsin pou ankor la, nou sistem de lanbilans pou ankor korek. Alor, nou pou ena enn presion, wi, nou pou ena enn presion lor sistem de lasante, me mo panse ver le 15 avril apepre, kan nou pou aret, kan nou lockdown pe fini, nou panse si nou fer koumsa, nou pa pou ariv lor 1054 ka, nou kapav ariv boukou mwins. E si dan 2 semenn, nou trouve ki le nonb de ka dan lakominote, hein, dan lakominote koumans diminie. Si nou trouve avek bann mezir ki nou, nou pe pran e lepiblik pe pran, le nonb de ka koumans diminie dan lakominote, si le contact tracing montre ki le nonb de ka pe diminie, si nou trouve ki piblik pe azir dan enn fason bien korek e sa pe raport so fri, mo panse tre biento nou kapav trouve ki viris la pou aret sirkile dan nou sistem. Viris la pou aret sirkile dan Moris. Si viris la aret sirkile, le nonb de ka definitivman pou bese. E si sa kontigne, mo panse nou pou kapav ouver lekol, mo panse ki dimoun pou kapav sorti, mo panse nou pou kapav rekoumans viv enn lavi normal, e mo panse ki tou sipermarse e laboutik pou koumans ouver, e mo panse ki tou le sistem kapav retourn a normal tre biento.